Chathe nodi te kunba manu pra charta muria gahori phikai kena rakhishe koi kena New Chumukedima youth pra Hornbill TV ke Tuesday din te janaishe. Tai khan shak kuri ase ki etu khan suppliers kunba etu rasta pass kuria homoi phikai dishe. Youth President Aba Chese pra janaishe etu first time nohoi aro gahori ekla nohoi kena chicken aro mas khan bi phikai thake koi kena manu khan ke appeal kurishe enika na kuribi koi kena kile mane osor te thaka manu khan laga gao nimite bia ani ase. Etu charta gahori ba khobor hunia piche te youth khan jaga te jai kena mati hali dishe kile mane jaga tu bishi niche hua pra jabole na pare. President pra koishe enika khan tai khan nijor bahar laga madad naloi kena deal kuri ase. Hornbill TV khan aji yate New Chumukedima area phale ahi kena ase. Aru yate aha toh khobor huna hisab te yate charta nishina gahori ini phelai di kena thakishe koina jani paishe. Tuita yate moi la right hand te dikha time te yate kam kura nishina. Tahan yate New Chumukedima youth khan pra initiate kuri kena itu icha itu gahori pucha nukhundabo karne tahan upai nathaki kena icha tahan yate mati fill up kura dikhi ase. Itu nishina tahan jani kena thaka nai, hoilebi khobor huna logote tahan itu action tahan nijo initiative loi kena yate mati fill up kuri ase. Kile mane tahan itu gahori tu uthabole, itu cliff tu bishi rangkhang hoi jabo pra tahan itu gahori tu uthai kena phelai dibole lo diktar hoi jaise. Etu pra tahan itu solution tu tahan itu icha JCB te tahan nijor pra JCB khan mati kena nijor pra hi initiate kurina tahan icha mati tu tate fill up kuri di ase. Aibi tahan logote jai kena itu details hudibo. Icha moi logote New Chumukedima youth president ase. Aibi tai logote huda hudi kuribo. Sir, apni khan bi itu gahori phela la tu apni khan bi kina janishe, itu detail kobo paribo? First of all, thank you Hornbill TV khan aha tu. Aro ami khan itu khobor pa tu passerbys kunba aha ja kure tu itu dikhi na photo khichi na pathaise, itu piche te khobor paise. To etia ami khan first time nohoi, bishi bar hoise. Mas, murgi, enika phela tu. To ami khan New Chumukedima youth khan tu yate up down kuri thake. Dikhibo, itu khali moikhan karne nohoi. Yate pra Kohima jabo district khan, itu khan pura rasta aha ja kure khan tu gun tu itya bi pa ase, eman gun biya. Itya charta gahori gerai na ase. To itu tu ami khan karne aro public kun kun bera ase, itu khan karne sob itu tu dikdar ase. Itu gun sungi na bimar bi hobo. To itu karne ami khan itya New Chumukedima Youth Society khan pra nijer pra gari ani kena, dumper ani na, JCB ani na, itu itya itu dispose kuri ase. To itu la opor te tu ami alag tu ki ki kobole bi nai, hoile bi supplier Dimapur pra nohoile bi Assam pra supply kure khan, Kohima te loi ja khan, nohoile bi itu khan supplier khan ke bi kobole mon ja tu, apni khan murise koile tu kunba jaga te loi jana dispose kuribi. Nohoile tu ina aina rasta kinar, rasta kinar te ina dispose kure tu itu bhal nai. Gerai kena ina rakhia tu itu bhal nai. Ami khan eku kote pra bi, kun pra bi moikhan ke service dina itu kura nohoi. Ami khan nijer society pra itu kuri ase. Itu karne apni khan supplier khan ke kobo mon ja tu, murise koile tu loi jana kunba jaga te rakhi dibi. Nohole kunba jaga te dispose kuri dibi. Ami la kotha tu itu he khotom kuribo. Thank you, sir. Itya tai pra, New Chumukedima Youth President pra koa nishina, tahan itu bar first time nohoi, bar bar kuri kena ahi ase. Aru kitiaba aji tu gahori ase, dusra din te kitiaba tu mas thake, kitiaba murgi thake, ena janai pai ase. Mohan bi itu public ke appeal kuribole mon ja tu, this is not a dumping place. Itu pra muri kena thaka nephelai bhal ase koina appeal kuri ase. Aji karne imani ase ground report. Moi Rebecca, reporter with camera person Wong.